Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia pa tudo cabo-verdiano. Es live li é só pa imigrante. Ma imigrante meste toma vergonha na rosto. Imigrante ka tene vergonha. Imigrante ka tene amor a, ser, a nos comunidade. Imigrante sta desorientado. Imigrante ka sa ntende, ka sa kompreende, ka sa percebe. Imigrantes ben stranjeru, ma e fika skravu di Cabo Verde. Anos é ka skravu di Merka, anos nem ka skravu di Europa. Anos é skravu di Cabo Verde. Sistema di Cabo Verde ka ta danu nenhum valor. Manhã N ten um live, só pa nhos tene un noson. Manhã N ten um live, que live é imigrante é skravu di Cabo Verde. Imigrante gosta di escravatura. Pamodi imigrante era pa serba sol e luz di Cabo Verde. Ma imigrante ka sa ntende, ka sa kompreende. Xa-m kompartilha ku nhos só kel un puxeirinhu li pa nhos odja. Manhã N ten un live ku es sinhor li. Nhos sa ta odja? Kel sinhor li sta preokupadu ku imigranti más di ki imigranti ku imigranti. Pamodi imigranti ku imigranti, nhos sabe ki imigranti é burru, nhos sabe ki imigranti é ignoranti, nhos sabe ki imigranti gosta di bazofaria. Nhos sabe kel-li? Imigranti é só bazofa, dentu kabesa sta vaziu. Pamodi ki nu ta dexa ser skravu di alfândega? Kel sinhor li, nhos li, kel sinhor li, ki el nem ka é imigranti. Só xa-m da nhos un xerinhu, live é manhan. Nhos Boa odja. tarde, Sr. Paulo. Tudo bom? Tudo bom? Boa tarde. E um prazer falar com o Hoje, qual que é o assunto de esta tarde que nós temos conversa? Asuntu é siginti, e kabuverdianu ka tene ruspetu pa migrantis. Só kel-li, só kel-li ki N poi, só un xerinhu. Kabuverdianus ka tene respetu pa imigranti. Agora N ta dexa nhos kes pergunta li, imigranti tene respetu pa imigranti? Abri menti. Nhos kompartilha es mensajen. Manhan N ten un live, N ka ta fla nhos é ki ora. Nhos fika atentu. Bo ki inda ka ser menbru di Sividiáspora, bai la na kel ladu di Sividiáspora, la na live, bu ta bai na pájina di Sividiáspora, xa mostra nhos li pa nhos odja. Bu ta bai na pájina di Sividiáspora, nhos spera li, N poi nhos pájina di Sividiáspora, nhos odja kel pájina li, spara mo kel mi ki sta na live, nhos ben, nhos odja pájina di Sividiáspora, nhos kalka li na kel azul li, nhos odja li. Nhos bai na kel azul li, li nhos kalka. Ora ki bu kalka, e ta fla-u la sin la, bu sa ta sigi Sividiáspora. Ô nton, bu ta da un like, bu ta resebe notifikason di tudu lives di Sividiáspora. Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos li. Tudu dia nu ten un konpromisu ku povu di Kabu Verdi. Nos objetivu é tene povu djuntu. Nunka Sividiáspora ka ta poi povu kontra konpanheru. Sividiáspora é un bridge, é un ponti, é un ligason, é kanalizason di sima bu ten kanalizason ki água ta pasa, ô sima nu ten veia ki sangi ta kóre, ki ta sirkula tudu korpu, é sin ki é Sividiáspora. Sividiáspora é un kanal kredível, pur isu ki bo bu ka ta paga ninhun tiston pa Sividiáspora, má Mérka ta da publisidadi na Sividiáspora. Nhos sabe pamodi? Pamodi nu ten kredibilidadi. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Óra ki nhos odja, ki nhos entra Sividiáspora, nhos ben li na kel folha, nhos bai na pájina, nhos odja ki kel pájina li mo ki txoma. Kel pájina li txoma, nhos odja nómi di kel pájina li, xa-m pô-l pertu ki é pa nhos odja. Nhos ta ten nómi di pájina? CV spasu diáspora spasu movimentu. Nhos ta bai la, ka nhos ta kalka li na kel azul la, ke ta fal follow. Nhos oia simblu di CV diáspora movimentu. CV Diáspora Movimento. Ora ki nhos bai la, ki nhos kalka na sigi, nhos ta ten notifikason di tudu lives di CV Diáspora. I nhos konpartilha, nhos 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 tag nomi di algen, nhos nhos txoma tudu imigranti pa entra na CV Diáspora, porque CV Diáspora tudu dia nu ta sta li pa nhos. Tudu dia nos vontadi é trabadja pa nhos. I CV Diáspora 2023 nu tene projetu grandi, só pa algen ki ta pensa grandi. CV Diáspora é ka kanal di fla-fla. CV Diáspora nu ka ta leba ku traze. CV Diáspora é ka kanal ki ta sa ta kobadu pa sa na malkriason, pa sa na da ataki, pa sa ta insulta. Nau. CV Diáspora é un kanal ki sa ta luta pa ben di nos povu i nos fidju i nova jerason ki nase na diáspora. Purki nu ten un prublema. Kabu Verdi, imigrantis kabuverdianu, nos nu sa ta trabadja pa futuru di nos fidju, di nos netu, nos bisnetu, purki ka ten ninhun kabuverdianu ki é responsável pa nova jerason ki ta nase na diáspora. É nos. Merkanu ka sa ta ben, abo merkanu, tomara tudu bes ki fidju kabuverdianu ser merkanu, pa ka pensa na Kabu Verdi, pa se dinheru fika tudu dentu di Merka. Kel ki sta na Fransa, tomara ki tudu kes fidju, kes fidju kabuverdianu ki sta na Fransa, ki forma, ki ta ganha monti dinheru, milionáriu, bilionáriu, pa dinheru fika tudu dentu di Fransa. Anos di CV Diáspora, nos objetivu é faze povu intende ki nu ten ki trabadja kultura dentu di nos kaza pa nu traze informason, pa nu inxina, nu ta insentiva ensinu a língua kriolu, ka na skola na Kabu Verdi, na stranjeru. Tudu pai debe inxina se fidju kriolu, pamodi é un meiu ki ta faze-l liga ku se família la na Kabu Verdi. Nton, ka nhos perde CV Diáspora, ka nhos perde es prugrama, purki, djentis, kel-li é un benson di Deus. CV Diáspora é un benson di Deus, pamodi nos nu ta preokupa ku mentalidadi di kabuverdianu. Agora, ora ki nhos ten algen ta papia mal, ta faze isu, tal, tal, pamodi kriolu é invejozu, kriolu é maldozu, kriolu ka kre kuza di ben, kriolu kre pa el é ser diferenti. Alex ka meste ser diferenti. Ami si kre N ta sai di CV Diáspora, N ta kria nha própi kanal ku nha nómi, N ta ten monti di algen, N ta ganha monti di dinheru. Nhos sabe kel-li? Si N kre N ta kria nha kanal pa mi tudu algen konxe-m. Ma ami N ka ta nporta ku mi. Mi N ka ta ganha kel dinheru ku mi. Nhos ta ntende? Ma nu tene prujétu grandi. Prujétu muitu grandi. Nu tene prujétu di ajuda más grandi di ki kes asosiason ki nhos sa ta odja. Nu tene prujétu ki ta jeri milhons. Ma Deus é grandi, pur isu ki N ta fla nhos, nhos ba ta entra, pamodi nhos mê nhos ta faze parti di prujétu, purki stranjeru ten dinheru, é basta bu ten kabésa. Stranjeru ten dinheru, jenti. Anos nu ka ta kria asosiason, anos nos trabadju é kumunikason. É na kumunikason ki ta dizenvolvedu, é ku informason, puder di mídia, é li ki sta puder di Kabu Verdi. Pamodi kabuverdianu sta prézu mental, maridu ta priziona se mudjer déntu di kaza, maridu ta priziona se fidju, pai ta priziona se fidju, mai ta priziona se fidju. Nton nu ten un distruturason familiar y es trabadju li É ka ten, é ka orsamentu di guvernu di Kabu Verdi ki ka bali pa nada, pa nos nu ten mas dinheru ki es. Nu ta manda pa dia un, kuazi un milhon di dóla tudu dia. Nhos faze 300, 365 dia, nhos pô-l na un milhon di dóla, odja kantu ki ta entra. El ta entra 365 milhon di dóla anual. Si pa dia ta entra un milhon, pamodi, nta ridonda-l, entra un milhon pamodi na 3, na un 365 dia, 365 milhon di dóla ki imigranti ta poi na Kabu Verdi tudu anu. Nhos tene noson di kel-li? Nos fidju go ki ta ben ganha go. Nos fidju dja ta ben ganha i 40, 50, 60, 100 dóla pa óra, pamodi es tudu é studadu. É pur isu ki N ta inkuraja kada un di nhos pai. Nhos dexa di ser iguista. En vez di bu sta kunpra 3 par di sapatilha pa bu uza, kel 3 par, guarda kel dinheru bu paga pa bu guarda pa bu fidju ba skola. Kuantu más bu vira pa bu fidju, má futuru bu ta ten na bu kaza, más saudável bu amor é. En vez di bu sta ta sai pa arrebenta dinheru na Kabu Verdi, da, kom, kria kondisons ki bu mudjeris, bu fidju, nhos ta vive feliz dentru di kaza. Purki felisidadi ka ta kunpradu, felisidadi ka ta rabatadu, felisidadi ta konstruídu. É ka dinheru ki ta konstrui felisidadi, pamodi sinon Michael Jackson éra feliz, Tupac éra feliz, tudu es matadu. Tudu es móre. Algen xeiu di dinheru, mi bilionáriu, kriolu ki ka ta da pode da nen un fus. Kriolu ki ka ten nada na bazofaria di riku, ken ten dinheru, ka ten dinheru. Kriolu, é pur isu ki N sta fla nhos, sivi diáspora é diskolonizason. Sivi diáspora é anti-kornu. Pur isu ki nha prugrama Voz di Kultura na sivi diáspora, óra ki N ta papia, nhos ta oia ómi tudu ta poi rabu dentu di, mo katxor ki ta mete rabu dentu di polpa ta sai ta kore. Omis ta fika tudu ku medu, pamodi N sabe kenha bo é. I mudjeris tanbe, nhos ki sa ta reprezenta, so nhos ratxa kadera na, na Facebook, pamodi nhos rostu i nhos menti é nhos kadera. É la ki sta valor di mudjer di Kabu Verdi. E ta, e ta pensa so na kria kadera, pa el ten kadera gosi, pa el pode poi na Facebook. I mininu ta sufri. E ta baza fidju ku un omi, ku dos omi. Dispôs mininu ta sufri. Bu ta pari mininu, dispôs mininu ta sufri. Bu ka projeta mininu, mininu ta nase, prubléma. Pai, ómi kriolu ka tene valor. Pur isu ki ómi kriolu txeu ta manda bóka, Alex, abo é dodu, abo é kel-li, abo é kel otu, abo é kel otu. Es ka ten nada di fla, es ka ten argumentu. Pamodi mi é duenti moda nhos. Mi N ten direitu di papia di kabuverdianu. Mi N ten direitu di papia di tudu ómi kabuverdianu, pabia mi é ómi kabuverdianu. Nha objetivu é odja-u ta valoriza bu mudjer, bu fidju, bu kaza. Ómi ki ta trai se mudjer, abo é kóka di ómi, si ki N ta ditirmina nhos. Ómi ki ta dexa se mudjer ku se fidju na kaza, ta toma moku, ta sta na paródia, ta deta ku minina, ta garabenta dinheru, abo é kóka di ómi. Si kre bu ten terseru andar, terseru andar é kuzê? Ô bu ten monti karu, ô bu ten avion, bu ten barku, ô bu ten loja, ô bu ten ristoranti, abo é koka di omi. Koka di omi, si kre bu abo ser koka di omi ku prédiu. Bo é koka di omi. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu debe pensa muitu ben, pamodi nu tene algen tudu duenti. Agó, manhan, N tene kel live más un bês, sima nhos sa ta obi, gentis. N tene kel live más un bês, ki é live, nhos obi, muitu inpurtanti li, live di emigranti. Emigranti sta perdidu, emigranti é skravu di Kabu Verdi. Nos nu sai di Kabu Verdi, ma nu bira más skravu, anos é ka skravu di Merka, nen ka skravu di Europa, nau. Txeu emigranti ta fla, li nu trabadja dentru di friu, dentru di jelu, dentru di kel-li. Bo ta trabadja dentru di friu, dentru di jelu, dentru di distánsia, dentru di tudu kuza, pa Kabu Verdi ba toma-u kel ki é di bo. Pa algen xintadu na Kabu Verdi ki nada ka sta faze ta toma-u kel ki é di bo. É na alfândega, é na avion, é TSV. 2000 i tal dóla pa Kabu Verdi na dizembru. Kel-li ka sta na un povu dodu. 7 óra di viajen ki nu tinha. Sabe kuzê ki é viajen kruzeiru? Viajen ki bu ta sai kruzeiru. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Ta fladu é top. Ah, nhos ka sabe kel-li, pô, mi N trabadja na aviason. Ma kabuverdianu é imigranti di Kabu Verdi é un imigranti ignoranti. Kel ómi li, xa N torna poi nhos li, kel ómi li pâpia di kuzê ki é imigranti. Xa N torna da-l pa tras, xa N da-l pa tras, nhos obi manhan live é kel-li. Nhos obi. Não para. Nhos obi só um cheirinho. É um prazer falar com nho. Hoje qual que é assunto de estar sem conversa? Assunto é o seguinte. É cabo-verdiano que tem respeito por migrantes. Nhos obi. De tudo lado, tudo igual Merka, Fransa, Holanda, Portugal, tudu kau. N sai pamodi? Si N foi pamodi? Odja. Manhan N ta ben fla nhos, N ta ben pô-l pâpia, kaba N ta pâpia ku nhos. Un banda di dodus. Anos é dodu própi. Pur isu ki mi nha dinheru Kabu Verdi, nha dinheru pa ba banku di Kabu Verdi ka ta txiga. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Di nha dinheru, bidon pa Kabu Verdi, nha filha ô nha família na Kabu Verdi, nhos skese. N ta manda-s dinheru pa es diretamenti, West Union, MoneyGram, ô N ta poi algen na mon pa leba. Tudu mês N ta manda dinheru, bidon pa ba paga na fábrika, mi stadu di Kabu Verdi ka ta kume nha dinheru más. E ka ta kume propi. Pamodi é ribeldi. Ami dja N korda. Bo ki inda sta na pizadelu, kontinua na bu pizadelu. Ben stranjeru, ben kóre tras di bidon, intxi bidon pa manda Kabu Verdi. Kel-li ki é bu futuru. Mininu ka ta txiga universidadi, Mininu ka ta ser dotor, ka ta ser médiku, ka ta ser injinheru, ka ta ser sientista, ka ta ser psikólogu, ka ta ser profesor, ka ta konsigi ser nada. Bo mininu ta sai retu di vida boa pamodi bidon ki bu tene na kabesa. É kaxa e kaxoti ki bu tene na kabesa, gradi ki bu tene na kabesa. É manda karu pa Kabu Verdi, ba fai kaza na Kabu Verdi, kili ku tene na bu kabesa. N ta para pa li, manhan ka nhos pirdi live, mas un bes ka nhos skese, nhos ki sa ta entra live, ka nhos skese, nhos ben na pájina di Cividiáspora, nhos para li, nhos ben na pájina di Cividiáspora, nhos odja kel pájina li, nhos ta ben li na follow, é Cividiáspora Movimento, na pájina di Cividiáspora Movimento, nhos odja li, kel pájina li di Cividiáspora Movimento, bu ben li na kel azul li, bu kalka la, es ta fla-u follow ô e ten un dedu, bu ta kalka na kel dedu, bu ta resebe tudu notifikason, purki kanal ki sa ta faze diferensa mesmu, txeu diferensa en termus di konekson Kabu Verdi y stranjeru mental. Ten otu kanal ki sa ta faze ses prugrama muitu bon, forsa, N ta da-s tudu forsa, pamodi nos tudu dia nu ta faze live, anos nu ka ta spera pa óra ki kontise un kuza pa nu faze live. Anos, anos é un enpreza muntadu na Stadus Unidus da Mérka, é rijistadu, nu ta paga tax, nu ten tudu rizistu, nu ta trabadja ku legalidadi. Agora, komu txeu algen sa ta pensa pamodi Sividiáspora é Sividiáspora é más grandi di ki tudu asosiason, Sividiáspora é más grandi di ki tudu partidu, Sividiáspora é más grandi di ki tudu banku, Sividiáspora é más grandi di ki tudu pamodi Nos, nos é un mekanismu ki bu pode uza pa bu negósiu krese. Nos é un mekanismu ku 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 un partidu pode uza pa el ganha ileison. Nos é un mekanismu ki ki un pulítiku ô un jornalista ô algen ki ka pode pâpia na Kabu Verdi ta ben li, el ta dadu liberdadi, el ta pâpia. Nos nu ta luta pa union di kabuverdianu. Nes mumentu li nu tene 2 aprezentador, Alex y Alvarenga, ki ta faze live tudu dia. Ami N ta faze tudu dia, Alvarenga as ves ta faze 3, 4, 5, 6 live pa semana. Ami go N ta faze tudu dia 2, 3, 4 pa dia. Nton, CV Diáspora merese más konsiderason, más valor, purki nos é un enpreza ki ten prizidenti, visi-prizidenti y adiministrador. Anos é un enpreza rijistadu na Mérka. Anos é ka waia-waia. Y nu ta xinta, nu ta rizolve nos prubléma ki ti inda nu sa ta trabadja pa nu pripara pa 2023 rumu di CV Diáspora é poi kabuverdianu la di riba. Pur isu, nhos konpartilha live, purki manhan ten un live ki é pa imigranti. Imigranti é skravu ka di Europa, ka di Amérika, ma é skravu di Kabu Verdi. Thank you, nhos konpartilha live é só pa imigranti. Algen ki sta na Kabu Verdi pa ka kumenta nada. Nhos dexa nos imigranti nu briga ku konpanheru, pa nhos é só pa nhos spera na Kabu Verdi pa txiga. Nos ki sa ta sufri, nton nos ki ta da konpanheru ku pou, nos ki ta xinti nos dor. Nhos dexa-nu nos ku nos, nu ka meste guvernu, nu ka meste diputadu, nu nada nu ka ten. Nu ka ten nun direitu. Nos nu sa ta ben trabadja manhan na live ki é pa nos imigranti nu solidifika. Pamodi pa bureza dja sta bon sima sta nu ka pode fika pa ka manda nada. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.